Ilabi kwande min yenwe Otawila Ilabi hongde min yenwe Otawila Ilabi dara min yenwe For dagwe vokona bi mat moaje Ijang yemo de be mat ba vak borok tire tu kube si chama bi gong tek Ajam ko hodoyo de ho work for dagwe for the watok limi kahe minves Working for Dagwi yina zarap me Dara Chris Bature Dawila Ilabi magfuku min yenwe Dawila Ilabi mwat yomwa yenwe Dawila Ilabi samin mwa yenwe Wadat Paul Tiangda, mitaon show ma ejeza Yesu Christi, kwe dagwi mat seot, wadala won, dagwi dare wada fengo ho, de noro gesi himo, wada feng kwa sitanga wot, kwa ye dem hende be madbe babe tadba se, ejeza mo, ho hase himo tanga yen, wada tok kwa seden wot, mwano da shara hodin dem de tidi tu, kuyaga romo hamo hase nusu, kwa de tewud nerat, kwa de halal benen mot, ku da nongot, pere pas, ejeza hwebi Yesu, wada feng yao da tok kwa wagot, ejeza Yesu Christi mat sewot. Rehamot do sikyo basa yudung da si eji chinang neha tino hi bikurubi bade vebitat ilaon hitama. Aiwa side rebon de abare yeme tango le na hoso ku yeme hasena hoet hadagwa sidunga wodwo side remo de mwari bare yeme tiang ano pinda bare ji yeme iye da rodete Inguman, dagwa sidunga wot, be mat shot, bade men de hasiji yemen, hasi tiang de pin basi ha wot. De ho velong mat, ko pon ho se le pie, ko ho yang velo ho le pie, ko yi wei, mafeng, masri, ko ye se tang weo, vezong, velo ho le pie mngan. Wasi gwa hong ve sanzong, ve le pie, ko iji yeme, bade me hasi not, iji yeme, yasi ti kat ho ve le pie met, debe yo matabe yo, Vere pia ko yiwea ko jam ha kaya an wewet ko va fi ba ho vere pia ko yiwea ma habe ma ha ma an sel ma ha ya me no me yi ma yi we ye min sa mun kuzvo hon dum sa dum le pia mo ko se de sisin do ha da ta do yunga wo sisin do ha da ta vili de la fom de te gap mo era dagwi ya te gap mo in sele ko vili he de ho la fom wet ko ho da dinera do wet wo da be ejigubo randagwi wo se sakhamot haside se sakha enyen iji yemot ese yemot ha yi wo dagwi ashina Yesu Christi yisak kora ha de numot wo dagwi asimot seimot wo da seniken bwande be mat ese bahada de yankubi wo ase pieye se sakhamo se pieye rafo morong ase pieye kayas mo ase pieye ko da di mazene be kamayas de mazene be rapie bi sogod ku bora tomo de bi bin sen rat de ngano de mbasi se sawo ku hor hasiti wa se sawo de Yesu Christi wa lomo hade ho eyan adagan be do wod wusa ku ho siti yira dagwe hase pieye we nkiri ha dagwe se pieye zonwet ha dagwe ti wuna de ha de be yire pie yin ho tosie Yesu Christi ayang bisame bitomome ayang din se sakhamin bidi he de yere de unitos ayibaro de tobe marla de yere yambitos in ne de yambitos ne yere pie be yambitos would sound out to talk chord mangure I say yibera hawet we talk chord manguro yaga yi de yere manguro mo de tos would talk chord lemo eno chord pat eno akwe chord cha se de chord pat but would it talk yenang mo ba se chord pat wet ya ba tos yeden yere pat do rubewet yaga no se gbingbin de te gap mo era dagwi do ho vili he de ho ra from de ho misin dem how would I say jujen era tet ha te gap era dagwi yaga he de ha se hi peremo se the man that avok te gap era dagwi it talk te wo dagwi dagwi it talk simu madwen anwet ya de ha dagwi dunga would war would it talk pen dagwi ye wet would it talk ted be dagwi wet se would avok te gap era ted me wet in the Israel shot de basen ye sam evil masar yamba talk yel evil he wen human de ha se vel de he tele de shock den radwet yaga se yaga yen bate gaben la dagwet bidi kipie kyonku va yiwa bidi kipie kyonku va ho hane ha rated Musa vida ho hane ha rated Aaron bi hane ha bidusa hen bi yi inan tigozong
evel masa do sangal non gon mod na si short mod would non be mad nu yel mod ne rewet would have this letter ku dagwi simwet be mad when ba sit ter de would ve de dagwe 10 letter mod de be bongom atede iye de sin ne tot mod ku se would leading head and visa ne vis de na no ni 10 mod ense would leading head and ne rara ne ki vo e be yisme inject me di girgera ten dogme had vo vel kuni o sero mga yaga kawe mariji would see back me teng de remote see back Christy ku dagwe yi iye de si tomot ku de si back me ya do si bingbing do de teraka misimra ho hate ha dagwe je ma ku da hayu ko si zumunta illele zumunta zon da hate ji ya ka hate be nasi dagwe je ma ko manda hayi ko si kunat madnuyel ecclesia of ha dagwe je ma ha numu hasire wod vomo da yi would say would have be madnuyel evelverom misimra an hin ha dagwe si je mina be BWA be BYM de be beko ha dagwe si je mina kene ha ne ha to mine ya ni gona nem lengan de ni we de be mat ya miss them how what dagwe vera what shot ka we mat ko ba do be mat vomo do ho jit ha wo ba ha takada hwak belangan bingit be mat be kila pie chagan ya do control be mat korove to manu yel dagwe vera ho shot dagwe anon ha me head be me fomi jije ya no ho bias ha dagwe yere chak bera pie chak belangan bere nuyel ko tok chiden de bera me fuma ko munda hayi ho isi marra ko sindo ko ra be mat hak vende be vok chi lomen yembere chi fol yambe yed viel bi yed be masi bi tehemimo de be se pie ngano ko sindo ko ra nzo de go pak wo de teraka wo de tok wo vomda ba no vorbe mat kar wo de be wo ji church zombera ho shotwe ko da si ministry da go ra ho shot in the office ne ko da hase da gwom ko si gwom ko si da manje da go vera ho shot ko hase gongom da go vera ho be mat vomda ba no vomo ko ra meledet ka we mu da go evera he ya no wo de te ha da go jimo ha da go hi pat binyi ha da go hi pat toye ha da go hi pat ne ves ha da go hi pat killed be much yes you are yi pende CJ no hi hanat ya no be walk ni habe mat ku top in the CJ me insin mo da si ya wo be to ra pie wet se barangan ku di pie nga no ye si jere imba si jere ku to ye me asino ba to da gwinyen we akadme office ku di mo da si wo ye si mo da ku wo kya fo mu kon me kwa ya wo horangan do ho ve de re wol si mo da si ha ho no ku to da gwe eji truna inse kwa di mwat asite gabme elate non diam de se inhwebe mat ku to maro ba si mwat sagowet mahabe ha imana truna yesi gwong vok rito elate be mat ase gwong ki de si gwom ku dagwe de si gwom be gwom mwa ku dagwe ba si gwom be gwom mwa elate be mat veswet ya yesi rot ku si kwa dagwe gbing de ho vok na dagwe ngwa vok to ku toska bok jam de ku rive ke jam de yesove ave yeso ase leson dirati ronwet ya do de teraka mesina mi aonga ase gbingbin do ho viri te gap mo ese ho vok te gap ji yemo ya yeso ku viri do ho ben vo in shinera nda nongot ne shinera nda nongot na sele ta pienda hawod alo da rawod ejugo bokrame ai kase wora lolo alo da nongot ai kase wora te vo mo de te do ben la alo de tenerat me ai nusumot voro hei de toi me ve pomelo aro de tenerat so da me fum o da ro de dinerat me dagwe tenerat dagwe awuntawod to fum durgwe to hame do me fum dagwe wuntawod ridu gorenu yel dagwe wuntawod ridu ne changa jivelo dagwe sele hotma bejiza yesu wora won dagwe ma fenga ho de bat samoti yunu ma feng de vomo de basi wokbe masilolo ho wunta kawe mat ridu gunarat ya hwai hwa wunta ri ngode mwure fugu to bangwet no di 18 not nirat model bin say sago de pian hwa ha dol bin nusu de wengmo he bin say tangawot tigde bitom de gwimo de ka big jeremo isele hodi je kaye pie to dalodala tiga dada nirat mo ni bin shusa hen le tedmodwa dol bin no ne de jojo wole feng ya da say sago jiza yesu kristi mat sewot
Amen. Mr. Namara wonderful mo, then I say Sagawet. So was this no say Saturday so, ko a jam do hora won homo. Quasi bing no say Saturday so, but not over yearly jika. But not be rove gaso, tangadagui. Quasi the car de gaso tangadagui. Say Sao, could that word or hala who mabanenmo. Can I say Westle, dagwe ve, dabun kusot, even then mutma, would I won, dagwe mafengo, the hamo he no. Mase Sao, Yesu Christi, akuyagame. Mase Sao, was in a hair, yuleku. Mase lolo for dagui, veji yeho, do hora fom, eji yeho. Then bin temo mo. Yesu, vedo saji yeho. Vedo ter dagui hum, de mat say home. Halame benen hum, kuzbede ni mimo. Shilame de kabig jeremo, then bin so mo. Mafen, yagakwa walk one home. Eji za Yesu. Amen. Si wara one home, dagui. Avejimo, Yesu Sijimo, Yesu Halahobenemo, War Edugusa, the Bibasaguburon, Dagui, Ku Dungai, Tomo Homo, Kuhore Fontayan, the Dagua Bitehonla, Mafeng Daguatan Latma, Jisa Yesu. Amen. Daguila, ila bikwande minyenwe, oh Daguila, ila bihonde minyenwe. Uranong sago yina sele denerat neha dagwi. Yinite wonta hin kundung Highland FM Jos. Kahe kasi nas form na kasi diam timin na kuru na betun vokna diam timin na biro. Yini tok yila narangwomo yaka sele ke won narangwo mehengo wese vid shatat vid read winning nas winning tungun shatat timin vid narangumba vid shatat vid read winning nas winning tungun shatat timin winning narangwuntak vid shatat vid read winning nas winning tungun shatat timin umba Dagui ate ine nerat memwa.